اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلوات الله وسلامه على الحبيب. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 نعم. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم عليه. Numéro 12. Mtrume alayhi salatu wassalam hawono mndru ikao hawahi halansewa, havuriziwa harimwa ye adhabu, esha kahumsauver tsi mdjuse. Ndeze swala, neze sala, yakauziswaliya na uzipvesheya Mtrume Muhammad. اللهم صل وسلم عليه. Numéro 13. Numéro 13. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana. Numéro 13. Mtrume Muhammad ngurambiyo ukana: ورأيت رجلا من أمتي. رأيت رجلا من أمتي قد خفت موازينه، قد خفت ميزانه، فجاءته أفرطه، فأخذ الصحيفة من الشمال وأعطته باليمين. يا لطيف، يا لطيف. Mtrume ngurambiyo numéro 13. Narinote ho itswana pvasa numéro 13. Mtrume hamba ukana: tsiwono mndru harimwa wo ummati wahangu. Ye mndru woyi hasa hanikiwa ye livre he main gauche. Non. Ze ndjema zahahe zisa zirati. Nde mizani, tsi nde zahe livre. Ezahe livre ndo adjinge djudja pvasa. Ezahe livre. Yinu, nde zahe ze ndjema ne zembi. Hakaziziwe balance. Ze ndjema ngizo côté, harumwa wizani. Zembi ngizo côté, harumwa wizani. Ngazirimwao. خفت ميزانه. Ze ndjema ngizo mwana mpvi titi. Zembi za nyengi. Apvo mndru hasa ngulo hasara. Ko Mwenyezi Mungu hamba: فمن خفت موازينه فأولئك، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Ye ndjema zidjo uka zindji harimwa ye balance, wo ndo wadjo undja mbepvoni. Sha wola ze ndjema za mwana mpvi titi, zembi za nyengi. Yapvo فأولئك هم الخاسرون, wadjo ula hasara moro. Mtrume hamba tsiwono mndru harimwa ummati wahangu, ze ndjema zahahe zikaziwa, zipvimwe balance, zembi za nyengi. Le mauvais, c'est beaucoup plus que le bon. Bonnes actions. Yo roho pwa, pwa. Basi mtru kubala nde mroni. Mtrume hamba فجاءته أفراطه. Ze afrati zahahe zidja. Ye afrati shini ndri bo fundi tuliya mndru ka utafsiri. Wantse fidjo, pvatsi ntsina fidjo. Basi minute kazidjaisa ngamwangalo pvanu 22 heures raha kedjadja. Pvatsi ntsina fidjo, 22 heures ngiyo raha kedjadja hata watukufu. Raha kedjadja. Hamba ze afrati. Ye afrati ndazi tuliya mndru ka hwambiya. Zidja. Zirende, فثقلت ميزانه. Zidja zitriya force. Zitriya force. ثقلت ميزانه. أو كما قال الحبيب. Zidja zitriya force. Na kilo zatsukaya oharimwa ye balance yaheze ndjema, itsodja ze afrati zidja zikantsi pvala. Basi ho kantsi pvale balance yaheze ndjema idja ya hata du, du, du. Itso bwipwa lale. Zembi zahe, rrr, zidjuswa djao. Owizani waheze ndjema, dra, ziganye. Ye mndru ola, ya Rabbi, tsibone. Ze ndjema zishini. Na pvala kana hamu hamu ngulindwa nde mroni. Ipvanu zini ndine zaka ushanje ye situation. Ze ndjema zishanje. Ashangaya. Afratu. Ye afratu zinu ndazi. Trois choses. Afratu. Numéro 1. Afrato. Eya mwando harumwa ze afrato. Mndru yakaudo nosa wandru madji. Yambwa afrat. Mndru pvoko yandza unosa wandru madji na ulisa wandru mba hindru. Ndeze afrat. Ya mwando ndiyo. Mndru pvoko yehandza ulisa wandru mba hindru na unosa wandru madji. Yekala wa unosa wandru madji. Halekeza isima. Heni utabu ya madji na mwarenge madji. Allah, Allah. Tsodo nosa wandru madji. Yambwa ndeze afrat. Première chose, harumwa ze afrat, mndru pvoko do nosa wandru madji. Na ulisa wandru mba hindru. Tabu za madji zidja. Na mwende we isima dju. Allah. Tsi nda wala wakufanya zisima zidja ya madji ho midjini hawo, wareme souffrance ya madji, wo mdji ngwa souffreo, wako hambiyo malahoni na mbaye zisima izo. Watsike mndru djo pénétrer zisima izo. Na mlinde hata mndru djo ula Farantsa yadje. Ndjeni rumiye madji yawo. Ihamba ka ngodjo ka uredjeyi Komori wando wane madji yawo ndo. Eya djaze madji yala pvala he mvua, wende djo rida pve he mvua djaze tsena. Ngapvo wandru keni yo midjini hawo. Wandru pvokao, wambilwa mndru kadji udoziya wandru madji ya hunwa. Na shingo. Madji ya hunwa, yo mndru kadoziyo Waislamu. Hauka ila nde mvua ya Mungu. Kapvatsi mndru yatunga mvu, kapvatsi mndru yatunga madji. Utsotsi Mwenyezi Mungu ndiye yaumbe madji. Ye mvua ila, pvo pvondze ntsi hulu mabeni tsidja tsidjaza izisima. Sha wandru ngwafoha madji. Yapvo we kubwa mbapvi she isima shaho wapvo wandru wa mdji. Wandru wa ngwao, o midji. C'est vrai ou c'est pas vrai, ngodjo ambilwa ka mndru fulani ngena isima ihu shidja madji wata. Wo mdji ngwa souffreo na madji. Wo mdji ngwa somoroni. Mndru yalipve mapesa ya hule jarikani na bido la madji. Na pvala mndru ulo Paris, na ulo Marseille, na ulo Bordeaux, ezisima zahe ho mdjini zitsodja ya madji yadja yawo, hazibaya, yatsikomelwa, yatsiwa mndru, mpaka ndo usiku wadjo hudja, na yeishiya. Ukaye mwananya ulo ho dahoni. Yeishiya, ye mdzadze ulo dahoni. Harenge siyo ndraru za madji pvala hapva wandru. Yapvo basi, nguparwa yalaziwa na mdzadze, nguparwa yalaziwa ne fa, nguparwa yambilwa wetsi. He, nguparwa yambilwa isho tsi shima shahawo. La, ya mtoto katsino na mndru wafoha nyora. Na madji yanu madji. Mndru kadoziya mndru madji ya hunwa. Sikazireno. Mndru kadoziya mndru madji ya hunwa. Ewe mndru wambilwa uka eka ngawe na mdumu wa madji. Ngawe na mdumu wa madji, vera ya madji. Ngwandzo uswali, uswali ya dhuhuri ne lanswiri. Ngwandzo uswali ya dhuhuri ne lanswiri. Huono mbwa, mbwa, ila pvoko mndru kawe ikomeya. Ila pvoko si uka wahara ne mare ne ndrini hayo, mbwa. Fatuze nkuhu, eka uono mbwa. Hau minyama, mbuzi, mbe, mbwa. Ngiyo na nyora ngandzo yinwe, o usilamu wamba obligatoire. Urenge vera ya madji, unike ye mbwa yinwe, wewe urenge kafuta ya mamu uswali. Kuna udjo uswali utawaze ha madji, na ngapvo mndru wandzo yanwe madji utsina. Yo kayikiri. Inyama rangu. Mbuzi rangu. Fatuze mwanadamu. Mbuzi. Simba. Nkuhu. Mbwa, mbwa, ila chien, le chien, le chien. Kutsina ruhusa bo mdzadze. Kutsina ruhusa bo mbaba. Urenge madji unwe. Ayi utawaze. Kutsina urenge madji utawaze mihono, utawazo uso. Na ngapvo mbwa ilo na besoin ya madji inwe. O usilamu wamba obligatoire. Unike ye mbwa, unike she inyama ye madji shinwe, wewe urenge kafu utayamamu. Uswali ha utayamamu. Eka hurenge madji yala hutawaza, ye swala yaho kayina urengo. Dje, ye swala yaho kayina urengo. Hauka wono yimba yindru ifao hanyora kudja inika. Ye swala yaho kayina urengo. Isho inyama. Isho inyama. Fatuze. Mwanadamu, ufo hanyora na wenga wena zisima za madji. Hayizo yinu yambwawo afrat. Ye qualité ya mwando yahe afrat, ndo wandru wakaudonosa wandru madji. Suwa harimwa ye Alkaaba, Ngapvo wakwenda wa bala madji wadonika wandru wehinwa bure. Tsidjwa kanyi dona tsena. Ngapvo wandru wakotso bala falasika za madji, itso tsi nde ya Zamzamu, ya larikoka bala renge. Ngapvo wandru watamaka, wotso henda Mina, na Swafa, na Marwa, na wunu mndru hadja Arafa, habala madji ngutsonika wandru wehinwa. Ido na ze habari izo. Imengoni mwa yo ambao nde ze afrat. Ngapvo wandru wakotso fanya zisima mo ndziani. Ngapvo wandru wako mndru tso pviro ndziani harimwa ze ntsi za shiarabu, sha Komori ni kado ziwona, ntsudjuwa pvanu Komori wo kwawandza ze afrat izo, zidje ziwasove ntsu wa kiyama, hata umidjini ze ntsi za kiarabu, mi ndo wono mahala, ika mndru hende ze ntsi za kiarabu ngutembeyo mndru wona, uhende mahala, uparisa pvwakazwa hindri ntsa ila pvala, na midumu, mna madji ya baridi, wahulu mna hindri ni wakaza, mndru apviri pvala le djoto, ledjo, mndru arenge, mndru ahano, mndru arendedje, mndru avuriza. Ye mndru yaparo ona, pvo ngudjo nambiya uka izo kweli. Ngudjo enda harimwa ntsi différence, uwone ngapvo wandru waparisao ze afrat izo. Hata ngapvo wafiwa. Hata ngapvo wakofanya, ho wadzadze hawo wahafa, ne makoko hawo. Ngodjo enda harimwa ntsi za shiarabu ndo waparise mahala, wakazwa mna hindrini wa madji, wahulu mna mashini, wakumruda hata madji pvala baridi, hakazana mna na midumu wa plastique, mradoti, huono yandziwa pvo dju, lil marhumu fulani. Yaani ze adjiri zahe madji yanu, zidjo endeleya mdzadze hahe yahafa. Wakati udjo kaza pvo dju ka lil marhumu fulani. Mndru ashangale, e marhumu fulani, wo pvala nguvu mbo mdzadze hahe yafa. Nguvu mbo koko hahe yafa, e madji yanu, ye niya yahahe yahula le djindrini lila, yahule mna bido wa madji ola kaza, uka, yandjiyo harimwa zila zambwao afrat. Zila za unusa mndru madji. Hatiya pvala, kaza mna ndrini wala pvala, wandru ngwapviro pvala wahinwa madji. Halafu hatiye niya, ukana hakaza pvo dju pvala lil marhumu fulani. Zinu ze adjiri zahe madji yanu, zidjo endeleya marhumu fulani. Ikao ngapvo mengoni mwe mawali wa Mnyezi Mungu, yatsukana madji, yado, yaani, kadjakana mapesa, kadjakana mba ndrongo, yeye hatsodo renga madji, madji. Yetso midza temvwa ngenya uhenda renge mba bakuli ya madji. Katsina mndru wa humnika yadjo nwe madji yala. Katsina. Hauka ye nika mndru ye madji yala katsi mema. Mndru tamba lawa wone madji ya nkudi yao. Mba madji basi yado kana zila hali ya mbamba, madji ya mbamba ndo ndjia, yedunga wana mabibi na ndrini. Sha ika katsina madji, yetso enda undjila mba madji ya mada ila, basi ufa yenda hombwani, hobarini. Yenda undru mbaba wanu wadoka wanamfi. Watiti, haholele ye madji yala bari. Wanamfi wala wadodjiwa ne mna madji wola, no wana mbamba wala. Wana mbamba wala he madji yala wadorenda dje wetombea bari. Basi ngapvo usiku kadja shinda yenda undjile mba madji ila yadja yevuriza pvala yanoso wanamfi wala. Mba madji yenda itra pvala yanoso wanamfi. Fatuze mwanadamu. Basi hawono mbaba hahe tabirini yahafa. Hawono mbaba hahe tabirini yahafa. Hamwambia ya bunayya. Elewa hurende. Ze ndjema udingo hunirenda kazidja niwaswili. Elewa hurende. Ze neema ndingo ninkiwa lewo ndjaziwona. E ufanya, djuha. Djuha, baba nuwende unisovo kaburini hunu nlo harimwa raha. E ufanya. E mwana mwambia ho tabirini, yetsifanya djibu mbaba. Izinu neema ndazi. Na mi ntsina mba ndrongo ndingo ufanyile. Emi humusova ile. Hamba nde mba madji ila udingo bala wende wenosa ze mfi zila. Hini usiku wanosa ze mfi zila ngamtsowona ze neema za Mungu nenikwazo ho kaburi ukadjua. Be mwana ho hatiya niya tsaila, ya udono sambe za mfi madji tsala, djuha urenge ze neema zahe, yambwao afrat. Wandru wakunosa wandru madji. Katsina madji mema ya unosa wanadamu, sha harenge mba bila ngunoso mfi. Ya Allah. La ilaha illa Allah. Imagine, yedjo ka urenga madji yanose mbe. Imagine urengo madji yanose mbuzi. Ngapvo wandru walona zinyama, zikofa hanyora ho malahoni hao. Wowona ndziro hwenda wazinose, wallahi l'azim. Kwatsudjo kabala ngwalela we nyama warumie tsi bahi ngwapanga we akhira hao. Ngwakokana mbe na mbuzi, wuzira ntsi zilala na nyora. Hata wodo wangano malahoni. Pvala ze mbuzi kazidjanwa madji rangu djana. Wallahi, wandru parisa wanadamu Islam, Islam. Pvala ze mbe kazanwa madji rangu pvo zuzi. Wabala. Pvale wana mapaha wale kwana madji. Wandru parisa wandru malahoni. Malahoni. Pvala. Hata madji. Na pvala ngapvo mwanamshe yandje mroni hasibabu paha. Yalifungo dahoni yatsulini kamba indru la hala yatsulini kama djila hano, lifu, mwanamshe ngu hatrilwa mroni. Na mwanamme, au mwanamshe yandje mbepvoni, hambwa. Iyo shiye, hawono mbwa ngelilao, nyora, ngena bezo ya madji, enda renge ga yakanizo, hatiye mihono ze ga, hanyama harimwa isima, hatiya madji, Hanosa ye mbwa ila, ye mbwa ila ishukuriya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hambushiria e mwana, e mndru wola ye mbepvo. Izo Mtrume nde hazamba, iyo hadisi ya Mtrume. E mndru wo habushiriwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu. Pourquoi? Hanosa mbwa madji. Eya yanosa mwanadamu madji. Ngudjo kauliwadje? Ika iyo mbwa, hutswa inosa madji. Ila. Haizo, yo nde maana ikao watukufu Waislamu, holisa mndru mba indru yale yarohe harimwa tabu, umnike mba madji yanwe, iyo nde ze adjiri nkuu raha no mndru enda ka. Iyo adjiri nkuu raha no mndru enda yatufu el-Kaaba. Yazamba Umar ibn Abdul Aziz, hamba الأفواه الجائعة, ze hanywa zilo na ndzaya, ho zipvamba indru zile, أولى بالصدقة من بيت الله الحرام, zo muhimu raha no mndru enda yatufu el-Kaaba. Wala, zo muhimu. Usaidie mwananyaho ndo ndo yala undremba madji yanu. Waislamu, narendza twesheleye ze minuti bo watukufu, basi ngazenda. Hauka ngamwangaliyo ye montre yahangu, raha 22 heures kedjadja, harimwa ye montre yahangu. Amra tsudjo nambiye montre yahaye. Yahangu ngamwangaliyo déjà, raha kedjadja, normal, kedjadja. Narendza tu. Haizo ye afrat. Ngizo qualité, eh? Ndo wandru wadungo nosa ndro madji. Numéro 2, harimwa ye afrat, uka ngasi harimwa numéro 13. Afrat. Ngapvo dua ridungo womba, eka mndru afiwa ni mwana. Mndru hamba, اللهم اجعله فرطا لنا. Yo dua mndru adungo womba. Harimwa ze dua za hadja harimwa Uislamu. Mndru afiwa ni mwana, mndru domba, اللهم اجعله فرطا لنا. Eka mwanamshe, اللهم اجعلها فرطا لنا. Ye farata tsena le, afrat. Ye afrat ya pvili, nda zila ndjema wanikiwa ni Mungu za hulawa. Watsukufuru, niyo ika dur, ika ndziro, sha hushindi hu résister, husubiri. Yaani exemple, Mungu aunika wana. Mungu adja arenge wana wale. Yo mengoni mwa ze afrat. Mungu aunika wana, Mungu adja arenge wana wale. Ukana twamaya wadje wahulele, Mungu hawarenge. Kudja kufuru, kudja shiriki, kudja aswi, alhamdulillah. Ukana mdzadze, yaka jeune. Wakaulinda umonese ndjema, mdzadze waho adja afu surprise, ye mauti yimdjiliya, nawe kudja kauzilindiya, ukapvala mtru mbole tsa ile, au wakati ube, wakumona nge jeune normal, ngo unika mdzadze udjiliwe na mdzadze uone raha, tsa, yidja surprise, eshema shaho shilawa. Yo mengoni mwa ze afrat. Ze ndjema za huwanikiwa zilawa, husubiri. Ukana mndrumme, wakaumwandza, yakauhwandza, harimwa ghafla na seconde, ra, ye mndrumme hafu. Hudjibakisha waweshe, ye maesha wakawapanga, izo mwapanga, mdje mfanye, hudjibakisha hama mwana yatima, kutsudo fanyedje, mengoni mwa ze afrat. Huka uhundru mali, udje ufanye hazi, ubuwe mba hazi, ufanye maesha, tra, zidja zitrawa, tra, zidja zihibwa. Kudja kufuru. Na pvala huwa hu programme maesha yaho yontsi pia. Wende wahe nyumba, wende wabuwe djao, harimwa seconde ze mali zila zangamia, zihibwa, uzitrawa, kudja kufuru, kudja aswi, sha we mwanadamu ikao zila za ubomoha, nda zila wakanizo zarengwa, zahenda, nawe hutabihe roho, sha kudja aswi, kudja shiriki, kudja kufuru, hushindi huswibiriya uhimidiya Mnyezi Mungu ka, eyanika, nde yarenga. Mngu nde yanipve mwana, hari nde yarenge. Mngu nde yanipva ze mali, hari nde harenge. Mngu nde yanika utadjiri, hari nde yarenge. Mngu nde yanika nyumba ndjema, idja irengwa. Uka harimwa nyumba ndjema, uka uyenshi na raha, udja hutolwa. Hundji harimwa nyumba ya tabu. Yaani hushukura Mungu kudja aswi pvanu mitsirende ba. Alhamdulillah. Yanike nyumba bole inu, nakaya, harenge Mnyezi Mungu anika ntiti tsa inu. Ngudjo djo anike ya sa tsena. Eyanika ze 10 000 euros nakandza nifanye mba hazi, hari nde harenge, ngudjo nipva mandrwadji. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Basi uwo mwanadamu ikao, ngudjo sauveha, ze ndrongoo ikao kudja kauzidjuwa ka zila adjiri zindji. Yo mengoni mwa ze afrat. Ngodjo wona zibaliwa zidja zikazo harimwa e balance. Zikaziwa harimwa wizani. Ngondo watrilwa mbepvoni. Ngodjo shangaya. Wakazi kudja ka imagine. We ngotso waza, sha nde ze swala. Elewa. We ngowazo, sha nde ze swala zahaho waka uswali, ngowazo ze tumu, ngowazo usomo Qur'ani, ngowazo ze darasa, ngowazo ze swadaka, uko utowa. Izo ndizo ngwazao. Sha ndo ngodjizo izo kutsuziwaza. Kutsudjuwa kamba izo thawabu zindji. Kutsudjuwa ngotsona ma, ati subiri, ufiwa usubiri, ngotsona ma ila bahisa. Ukana mna riala trawo, ngotsona ze tabu zinu, wamtsikala nyumba tsiwo wawo. Ngotsona ma ila ndrongo za mafitsi. No! Zila ndi zindrongo tsina zidjoka uhudja. Ike balance ngandzo irate. Ndezidjoka udja zusove, mze. Zibaliwa. Ta, ta, ta. E urende, uparofiwa ni mwana waho husubiri hata basi. Ha? Halafu iyo, itrilwa bali. Wona hule bali, urende. Ha, uparokana mna riali ukandza ubwemba haza mna riali wahibwa basi maesha yaho yamenyelewa. Umenyelewa maesha husubiri. Ha? Yezi. Usiku fulani ngodjo mdzadze waho aka jeune ukana twamaya udjo wangale mdzadze waho mlekeze dja hutsuenda hundru daima utiyende usubiri, alhamdulillah, ndizo Mngu andzao, Mngu nde yanika mdzadze arudi yarenga. Ze sababu zila uholele wazo. Allah, Allah, Allah. Ya salam. Ya salam, ya salam, ya Allah, ya Allah. Angalia ndrongo ndjema tsizo. Haizo Mwenyezi Mungu narinike subra ya ushinda haina mbi zidjo urihundra, na haina tabu zidjo urihundra, rike ho Mngu dju, rike ne confiance hahe, risubirie, rimuamini, ili ndri, ili Mngu yadjo urilipva ze ndjema ntsihu ya kiyama. Ili Mngu yadjo urilipva entsihu ya kiyama, haukana izo adjiri zindji, izo thawabu zindji, haizo ngandzo mndru yakane imani na subra, ngapvo wanadamu ikao wo ukana subra na imani. Na rendza tu iyo nde numéro 14. Iyo nde numéro 14, risa rieleza e numéro 14, oharimwa pvanu wavumbulwao hindrini, ndo harimwa ye, na rendza tu, bismillah, na rendza tu. Ngaridjo harimwa e numéro 15. Rikaya oharimwa e numéro 14, eshelee, mratsu djambo kana, rimrantsi, bo watukufu wa kheri, ngaridjo harimwa e numéro hindrini apvasa. Naam. Risa ngaridjao harimwa e numéro 15, na murendza ndronga la ze minuti pvanu harimwa e montre yahangu, ewa, montre yahangu raha 23 heures, raha 22 heures kedjadja oharimwa ye montre yahangu, alhamdulillahi rabbil alamina. Ye montre yahangu ngiyo normal pvanu raha ila 22 heures kayina timu oharimwa ze habari, alhamdulillahi rabbil alamin. Na rendza tu. Naam. Numéro 15. E numéro 15 ndayi. Ye numéro 15 ngambao. E numéro 15. Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambia ukana: ورأيت رجلا من أمتي. Hamba tsiwono mndru harimwa wo ummati wahangu. E mndru ola rende. وقف أمام الصراط وهو يرعد كما ترعد السعفة. Harimwa hadithi ya Tirmidhi. Yavumbulwa ni at-Tirmidhi. Nono, yalawana na Abdurrahman ibn Samura. Hamba ukana, رأيت رجلا من أمتي واقفا على الصراط. Hamba tsiwono, apva ridja harimwa numéro 15, apva numéro 15, numéro 15. Hamba tsiwono mndru. Namwishiye, tsiwono mndru yahima oharimwa e sirat. E roho yahahe nge dungo tremble djao. E roho yahahe nge do rindinda djao. Nge muharo rwaria. Uka e sirat ngiyo na hatwari. Mtrume ngwelezo. Enda zipve za msauve. Namwishiye. Nde za sauve mndru wola na wahimi apva yahe sirat. Ye roho nge rindinda. E sirat mndru yehiwa moro, ahi uhunu moro, mo sirat. Asiriya. Shitru tini ya muhifadhwi. Na pvo ngodjo parisa wandru walo harimwa e darasa pvanu. Ze fikira zahawo, kwatsandza wadjuwe zidjoka usauve mndru harimwa e sirati. Non, non. Kwatsandza wadjuwe zidjoka wasauve, eka mndru ngwandzo anikiwe livre ye mengoshi. Non. Kwatsandza wadjuwe izo, ngapvo wandru pvoko harimwa e darasa, ze fikira zahawo piya, ngwatsu ngwangala ze montre. E 22 heures idja uka idjadja, ili wambiye fundi. 22 heures, 22 heures. Mwangaliye duniya. Ye duniya yinu bizarre. Duniya c'est bizarre. Na mlinde mdje mwone ngapvo udja commentaire ya wandru wandisa. 22 heures bo fundi. 22 heures bo fundi. 22 heures bo fundi. Na mlinde mdje mwone. Na mtsolinda mdje mwone. Na mlinde. Ngamdjo amba tsimwambiya nizo. Na mtsolinda mdje mwone. Na mlinde mdje mwone. Wadjo uroha makaliboshi. Na mtsolinda mdje mwone makaliboshi. Na mahantoshi. Ze fikira zahawo kwatsi uka, kupvala kwadja dju concentré, yenda zi, harimwa e sirati mndru asiriya, itso muhifadhwi tini. Non, non. Apvala katsulinda, ke mndru ngwandzo anikiwe livre mengoshi. Tini itsoriya, non. Utso parisa makaliboshi. Na wao toujours ndo wananyasi, makaliboshi, toujours wananyasi, ngaridjofanya. Toujours wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wanaume, we ngaridjofanya, lazima ridjo subiriya. Be utso parisa wananyasi, wandise, fundi, 22 heures. 22 heures. Na mlinde mdje mwone, Namtsolinda mwangalie ze commentaire. Namtsolinda mdje mwone basi, mtsudjona ze commentaire. Bof, 22 heures. Bof, 22 heures. Bof, 22 heures. Le hadisi, tsolinda tsoka harimwa ye 22 heures. Ah, 22 heures. Ah, le hadisi. Na pvale ka mpira uhisa, waremwa 1-0, waremwa 1-0, ye ekipu yahe ya Paris hau Marseille, umpira uhisa, ye handi ya arbitre, endjeza, eka arbitre endjeza 2 minutes, utafidjo, oh, arbitre aridhulumu, oh, arbitre aridhulumu, oh, arbitre aridhulumu. Pvala, mdopvi haka hau ha blessé, haka hotera fanya 10 minutes na 15 minutes, halafu hadja djendjeza 2 minutes, arbitre aridhulumu, ibidi yendjeze. Sha harimwa ye darasa, eka 22 heures yidja, wotsoandisa. Bofu ye 22 heures yidja. Bofu, ye pvanu yeka djihendjeza extra, yani, yo hambwa extraordinaire. Exemple, yeka djihwendjeza, eka ye heure ordinaire yidja, yeka djihwendjeza, yani, heure, tsidjindri ni de jeu, yeka dji, heure de jeu, yeka dji. Sha wo mpira ngudjo djwendjeze heure de jeu, 5 minutes, 8 minutes. She darasa, bofu 22 heures, bofu 22 heures, bofu 22 heures. Haya, na wakaya pvo wandise, ha, tsi wabuliya basi, ngwadjo ukaya pvo, wandise 22 heures. Haya, bismillah, na rendza tu. Basi, ngaso harimwa e numéro 15. Harimwa e numéro 15, ili rihentsi wadjo kodo uzisa ye 22 heures. Na rendza tu. Basi dakika zibaki ntsashi, oharimwa e montre yahangu, ze minutes zibaki ntsashi. Na rendza tu. Na rendza tu, shileze habari. Na. Aya. Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam, ngurambiya ukana, hamba رأيت رجلا من أمتي. Hamba tsiwono mndru harimwa ummati wahangu, واقفا على الصراط. Hahimi oharimwa e sirati, eroho hahe isiriya, isidjidjima, ngudo rindrindra, na uhara, كما ترعد السعفة. Hama saafa wo wani. Wani mani, yale mani ya muri, yale feuille de muri là, le feuille de muri là, feuille de l'arbre. Hambe mndru wola, ngurindrindro ezi ngo du, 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 du. Hama feuille, idungo sindihwa no upepvo. Mauri muri wa mani upepvo na cyclone ngedungo tsuduha ye feuille la, ye zungule. Ingo djwesha ka humsauver ndeni. Mtrume hamba ukana, فجاءه حسن ظنه بالله. Ya, حسن ظنه بالله. Esha ka humtuliza ye roho. Yatuliye yake calme. Yadjo upviro harimwa e sirati. Nde dhwana ndjema yakanayo ha Mnyezi Mungu. Allah. Nde dhwana ndjema. Nde dhwana ndjema yakanayo. Nde dhwana ndjema tsi ni dhwana. Yani, nde ze fikira ndjema yakanazo ye mwanadamu wola. Fikira ndjema djedje. Il pense bien devant Allah. Hayina za muhundra, yetso fikiri ya Mungu ndjema basi. Iyo nde yaka humsauver. Dje, yezi djoka udja zimsauver. Eka mndru nge muhara katsusubutu upvira wo sirati. Eka unda harimwa e sirati, ngwadjo ka mndru wasa ngwa uhara, mndru nge muhara kaza wo mndru katsusubuti. Hangale sirati, mrati djarati. Basi eka mndru nge muhara harimwa e sirati, yedjoka udja itulize mndru roho, mba hindru yambwa حسن الظن بالله. Nde mndru udhwani yo Mungu ndjema. Hayina za muhundra, yetso dhwani ya Mungu ndjema. Nge mwade, alhamdulillah. Wana wade uninu nde kheri, ba ntsudjwe katsika mnono, ntsudjwe izo djoka zinihundru. Yetso dhwani ya Mungu ndjema. E mwana hahundrwa ni ndrini, alhamdulillah, kheri zinu rahana zindrwadje. Nde kiyabwa dhwani. Kheri zinu rahana zindrwadje. Yetso dhwani ya Mungu. Hadja hende ya déposer ze dossier kadja kubaliwa. Kheri zinu rahana zindrwadje ba ntsudjuwe kabla tsika tsikubaliwa leo za djoka zidjiri. Alhamdulillah. Ini za muhundra yetso dhwani ya Mungu ndjema. Haka mwade ndo lapitali, hafikiri pvala ngondo yanikwa résultat, hapvo na bila pvanu raha yende alinde. Alhamdulillah. Kheri zinu rahana zindrwadje. Eka na wadiyo, kheri zinu rahana zindrwadje. Yetso, yanyiza, yetso dhwani ya Mungu ndjema. Ye mwana hadjuha mo hangamiya, ane mwana hu hadju. Kheri izo rahana zindrwadje. Ntsudjuwe za djoka zidjiri rahana izo. Alhamdulillah. Ah. Harenge grossesse, harenge te, ye mwana hapvuha. Kuna hwisha kufuru Mungu, kuna isha yaasi Mungu, harenge grossesse ta, hafanya tsidji fausse cauchemar. Mraba dja fausse cauchemar, ndinyi mdjuwa wa shifarantsa. Yani ye grossesse ipvuha hafanya ye fausse cauchemar, ndiyo fausse cauchemar. Ye grossesse ipvuha hafanya ye fausse cauchemar, basi, pvo yafanya ye fausse cauchemar yahe ile mwana hapvuha, sha toujours, bo, mndru mmado, ye mndru mshe hafanya fausse cauchemar, ye mwana hapvuha fausse cauchemar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kheri izo rahana zindrwadje. Ah, kheri izo rahana na zindrwadje. Ile hadisi.